Sayğılı, ürmetli cemaatım! Bugün kelecek Yañı yılda sizi cümlenizi hayırlayım ve bala-çağalarnı da istekliginizi yerine ketirsin on altıncı senesi. Bugün mına bu toplaşuvda körip, özüm közlerim ögüne ketirem, Bizim balaçıqlar, tatar balaları, 67, 68, 69 seneleri, 70 seneleri, 85 senesinecek park içine ketirip köterip atadılar Novoalekseyevka. Ana, onda oturğan halq çıqıp, kimin elinde ötmek, kimin elinde çöberek, eline kelgenine köre şu qorandayı saqlaydıq biz. Özbeklerni qaytartmaydıq. Ana olarnıñ içinde bir aktivno iştirak etken bizim dvijeniyede anası, babası bizim sevgili, sayğılı Seydümer arqadaşımıznıñ anası, babası. Baqıñ, cemaat, bugün dünyada o qadar qısqa ömür, biz yaşamağa bilmeymiz. Bizler ümüt edik, olur li biz Vetanımızda bile toplaşıp, istegenlerimiz, istegen türkiyi, istegen lafını bir-birlerine aytmaq. Üç dene, dört dene toplaşsaq, obязательno kelip alıp ketediler. Bunıñ içün men bütün qırımtatar halqına 67 senesinden 87 senesinece kelegen tatar adamlarına tiz çökemen, birinci. Ekinci, koneçno, ruslar ayta da, bugün bütün milletimiz iştirak etti, Vetanımıza qaytıp kelip temelleşme, inşallah temelleşerik. No, bir şey bar, birlik olaq, mabet olaq, bir-birimizni körüşip toyamayıq, eñ fuqare stollarımız avle olsun. Allah qolay ketirsin, cemaat. Sağ olun. Siziñ alğışlarıñız seslenir.